Kur'an'ı bir beşer yazmış olabilir mi? 500 tane daha gezegen, paralel evren bir şeyler olabilir diye kaç tane arkadaş geliyor? O mümkünü ne yapıyor? Alıyor. Hiçbir delil olmadan aklen olmuş gibi kabul ediyor. İnanın şeytanın attığı en büyük sokalardan bir tanesi bu. Şimdi, imkanı zaten mümkün demek. İmkanı zihni de aklında bir şey olmuş kabul etmek demek. İmkanı zati ne demek? Mümkün. İmkanı zihni olmuş bir şey diyelim, olmuş bir şey. Buradaki vesvese ne biliyor musun? İnsan şeytanın zokasına düşünce. Mümkün olan bir şeyi zihninde olmuş kabul ediyor. Bak vesveseye bak. Mümkün olan bir şeyi zihninde olmuş kabul ediyor. Şimdi mesela şurada oturuyoruz. Vedat hüngür hüngür ağlamaya başladı. Ya Vedat ne oldu? Hayırdır? Ya dedi benim annem herhalde öldü. Allah Allah. Herhalde öldü ne demek Vedat? Yani bir haber mi geldi Vedat? Yok haber gelmedi. Allah Allah. Biri mi söyledi? Bir işaret mi yaptı sana? Yok abi bir işaret de yapmadı. O zaman niye ağlıyorsun? Mümkündür ki annem ölsün. Şimdi bak. Mümkün olan bir şeyi akla olmuş gibi gösterdi. Bu bir vesvese çeşididir. Anladınız mı? Şimdi bu vesveseyi neden anlattım? Bakalım neden anlattım? Bak bakalım kaç kişi nereden delalete düşüyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir cihette beşerdir. Doğru mu? Beşerdir. Şimdi bir insan ona manevi makamını haşa silip sadece beşer nazarıyla baksa şöyle bir cümle kullansa. Mesela anlaşılsın diye söylüyorum. Biraz cümleler üzücü cümleler ama hakkınızı helal edin. Dese ki haşa o bir beşerdir. Evliliklerini, bu çok evliliklerini şehvet için yapmış olabilir. Haşa. Şimdi ne yaptı? Bir şey dedi, mümkün. O da bir beşerdir. Haşa, mümkün olduğundan o böyle yapmıştır dedi. Şimdi Efendimiz Aleyhisselam'ın hayatını inceleyelim. 25 yaşına kadar kemal-i iffette yaşadı mı? Yaşadı. 25'ten 50'ye kadar Hatice annemizle evlendi mi? Evlendi. Hatice annemiz kendisinden 15 yaş büyük. Daha öncesinde 2 evlilik yapmış ve o 2 evliliğinden de 3 tane çocuğu var. Daha sonra 50'den 52 yaşına kadar Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dur kaldı mı? Dur kaldı. Yaptığı çok evlilikleri 52'den sonra yani garize-i beşeriyenin sükût ettiği yaştan sonra yaptı mı? Yaptı. Şimdi burada nerede? Soruyorum size. Ha? Hangi delille sen sığınıyorsun? Bu vesveseyi anladın mı? Haşa insanın zihninde mümkün olan bir şey düşünüyor. O bir beşer midir? Beşerdir. Haşa beşerse evlilikleri, çok evlilikleri şehvet için olabilir mi diyor. Bunu da aklen olmuş gibi kabul ediyor. Ve olmuş gibi kabul ettiğinden ne oluyor? Okun yaydan çıktığı gibi zarara girebiliyor. Şeytanın attığı en derin vesvese. Mümkün olan bir şeyi olmuş gibi kabul ettiriyor sana. Allah Allah. Bakın alın bunu diğer iman hakikatleri meselelerine vurun. Kur'an'ı bir beşer yazmış olabilir mi? Normalde bir yazıyı bir beşer haşa yazabilir. O mümkünü ne yapıyor? Alıyor. Hiçbir delil olmadan aklen olmuş gibi kabul ediyor. İnanın şeytanın attığı en büyük sokalardan bir tanesi bu. Devamını okuyalım mı? Meseleyi biraz anladınız mı? İmkanı zati mümkün olan şeyler demek. İmkanı zihni de olmuş kabul etmek demek. Buradaki şeytanın vesvesesi nedir? Mümkün olan herhangi bir şeyi sana olmuş gibi kabul ettiriyor, zannettiriyor. Az önce verdiğim örnek gibi ki az önce verdiğim örnekten kaç insan zarara düştü maalesef. Buyurun devam edelim. Halbuki ilmi kelamın kaidelerindendir ki imkanı zati ise yakini ilmiye münafi değil ve zarureti zihniyeye ziddiyeti yoktur. Mesela... Bakın şu örneğe dikkat edin. Çok güzel bir örnek. Mesela şimdi tam oturacak mesele. Evet. Şu dakikada Karadeniz'in yere batması zatında mümkündür ve o imkanı zatı ile muhtemeldir. Şimdi Karadeniz'de bir delik açılıp bütün suyunu çekebilir mi? Çekebilir. Bu mümkündür değil mi? Peki çekebilir diye ben böyle davranabilir miyim? Davranamam. Mesela ben haritacıyım. Sen de bana iş verdin, tuttun. Sana güzel bir harita çıkardım. Baktın ki Karadeniz'i kara yaptım. Denizini sıfırladım. Ya haritacı, sana harita çiz dedim, Karadeniz'i beton yapmışsın. Niye böyle yaptın? Karadeniz'in batması mümkün mü? Mümkündür. Ben de o mümkündür diye öyle yaptım. Ne yaparlar o adamı? Onu da döverler. Onu da patates ederler. Bir şey mümkündür diye olmuş kabul edilemez. İmkanı zati, imkanı zihni değildir.
Devam edelim mi okumaya? Halbuki yakinen o denizin yerinde olduğunu hükmediyoruz. Şüphesiz biliyoruz. Şimdi Trabzon'a gitsek o denizin yerinde olduğuna o kadar kanaatimiz var ki ne deriz? Osman emice gittiğimizde hamsi yiyelim deriz. Niye? Çünkü mümkün olan bir şeyle biz amel etmeyiz. Delilsiz bir şeyle amel etmeyiz. Buyurun. Ve o ihtimali imkani ve o imkanı zati bize şek vermez, bir şüphe getirmez, yakinimizi bozmaz. Şimdi mesela deyip aynı konudan bir örnek daha verecek. Üstad Hazretleri perçimliyor. Farklı örnek veriyor aynı konuda. Şunu da bir anlayalım var ya, çözeceğiz meseleyi. Buyurun. Şu güneş zatında mümkündür ki bugün grup etmesin veya yarın tulu etmesin. Uğur, güneşin doğduktan sonra batmaması mümkün müdür? Mümkündür. Böyle bir ihtimal var. Allah dilerse batmaz. Peki battıktan sonra doğmaması mümkün müdür? Mümkündür. Böyle bir ihtimal var. Peki şu an güneş battı değil mi? Karanlıktayız. Yahu yarın güneş doğmayabilir. Haydi hepimiz tedbirlerimizi alalım desek ne olur? O adamı da döveriz. Öyle değil mi? Niye? Çünkü mümkün olan şeyler olmuş demek değildir. Şimdi bak Üstad Hazretleri nereye bağlıyor olayı? Nereye bağlayacak? Buyurun. Halbuki bu imkan yakinimize zarar vermez, şüphe getirmez. İşte bunun gibi mesela hakaiki imaniyeden olan hayat-ı dünyeviyenin grubuna ve hayat-ı uhreviyenin tuluğuna imkanı zati cihetinde gelen vehimler yakini imaniye zarar vermez. Bak şimdi konuyu nereye bağladı? Ahiret gelecek mi gelmeyecek mi? Mümkün çünkü değil mi? Ahiretin gelmesi mümkün, gelmemesi mümkün. O zaman nasıl yapacağız? Şimdi şu kainatın Allah Azze ve Celle'nin yaratıp yaratmaya devam ettiği şekilde saat gibi çalışması mümkün mü? Mümkün. Bir anda bir yıldızın yörüngeden çıkıp paramparça etmesi, kıyameti koparması mümkün mü? Bu da mümkün. Şimdi hangisinin mümkünden çıkıp da doğru olduğunu nasıl anlayacağım? Hükümlere bakacağım. Delillere bakacağım. Bilim diyor ki termodinamiğin ikinci yasası entropi yasası. Kainat kendisini yiyecektir, eskiyecektir, kıyamet kopacaktır diyor. Şerri şerif ne diyor? Kıyamet kopacaktır, ahiret gelecektir diyor. Bir delile bakmıyor. Öyle oluyor değil mi? Yahu 500 tane daha gezegen, paralel evren bir şeyler olabilir diye kaç tane arkadaş geliyor? Ya akla ziyan ya. Yani dünya bir güvercinin kanadının içinde de olabilir ama delilimiz yok buna. Öyle değil mi? Denizler krem şantiden de yapılmış olabilir ama buna delilimiz yok bizim. Yani safsata ve saçmalıktan başka hiçbir şey değil. Bunlar saçmalık olduğundan, ahiret kesinlikle geleceğinden, ahiret gelmeyebilir diye senin mümkünü düşünmen doğruluğa delil olmadığından dolayı. Bak Üstad Hazretleri meseleyi nasıl bağlayacak? Buyurun. Hem bir delilden neş'et etmeyen bir ihtimalin hiç ehemmiyeti yoktur olan kaide-i meşhure hem usulü din hem usulül fıkhın kaide-i mukarreresindendir. Bak şimdi. Geliyor mu vesveseler? Geliyor. Ahiret açılmayabilir, değil mi? Şöyle olabilir, 500 tane paralel evren olabilir, şöyle olabilir, böyle olabilir. Zübeyir abi merhum ne diyor biliyor musunuz? Kardeşim, delilsiz davaya bakılmaz. Nasıl cümle? Muazzam değil mi? Kardeşim, delilsiz davaya bakılmaz. Abi 50 tane evren olabilir mi? Olabilir. Git delilini getir, öyle konuşalım kardeşim. Öyle değil mi? Şimdi burada bir arkadaş panik yapsa. Eyvah, beni hastaneye yetiştirin, hemen ameliyata aldırın. Ne oldu kardeşim? Kalbin mi çarptı? Yok, kalbim çarpmadı. Bir tahlilin mi kötü çıktı? Hayır. Kendini hasta mı hissediyorsun? Hayır. Ne oldu? Mümkündür ki hücrem bozuldu, kanser oldum. Bu yüzden adamı biz ameliyata götürür müyüz? Bir şey mümkün diye olmuş sayılmaz. Buna en güzel cümlede merhum Zübeyir abinin dediği gibi delilsiz davaya bakılmaz. Birisi geldi şöyle olabilir, böyle olabilir. Delilin varsa konuşalım kardeşim. Yoksa çek git uzaklara. Şimdi bu tesadüf, kainat şöyle oldu, böyle oldu falan. Hangisinin altı dolu? Bomboş değil mi? Hiçbirinin delilleri yok değil mi? Tabiat yapmış olabilir. Mümkünden konuşuyor, mümkünden. Ama şeytan yutturmuş işte. Şimdi vesvesenin tehlikesini anladın mı? Adam ne diyor? Sebepler kainatı yaratmış olabilir diyor haşa. Bir delil var mı? Yok. Nereden konuşuyor? İmkanı zatiden, yani mümkünden. Ama adam onu yutmuş. Şimdi siz şunun tehlikesine bakın. Şemus, sizin üniversitede ne diyorlar genellikle? Şöyle bir cümle var değil mi? Ben bir yaratıcıya inanıyorum ama haşa yarattı bıraktı gitti. Din yok, peygamber yok, melek yok, şu yok, bu yok. Şimdi bu başladı değil mi? Kardeşim buna dair hiçbir delilin var mı? Hiçbir delilim de yok. Neye iman etmiş Sinan? İmkanı zatiye, yani
mümkün olabilecek güya bir şeye tutunmuş. Delil yok. Altyapısı bomboş. Ama bu vesvese yutulduğundan dolayı tekrar ve tekrar o genç arkadaşın zihninde, kalbinde dolaşıp o arkadaşı kabul ettirme safhasına getirdiğinden dolayı ne oluyor? O iman çok sıkıntıya giriyor işte. Şimdi anladınız mı? Bak ne kadar adama yutturmuş değil mi? Hangi konuşulan meselenin altı delillerle dolu? Tesadüfen yaratıldı haşa, tabiat yarattı, sebepler yarattı, kendi kendine yarattı. Şaka gibi ya. Şaka gibi değil mi? Allah'ın ezeliyetini aklına sığıştırmadığından kabul etmeyen adam maddenin ezeliyetini kabul ediyor. Şu madde ezelidir, kainat böyle oldu diyor. Çok ilginç ya. Şeytan o adamın imanına neyle talip olmuş biliyor musunuz? Vesveseyle talip olmuş. Şu dersin önemini anladınız mı? Ya evet.